buenas noches, mis amores. Quiero dejarle este pequeño video para que ustedes vean cómo que llueve aquí. ¿Por qué mi suculenta ando para arriba y para abajo con ella? Miren cómo que aquí llueve. Miren, son unos truenos y unos relámpagos. Ustedes no se imaginan. Miren, miren. Amigos, recuerden suscribirse, recuerden dejar su like y dejar sus comentarios y compartan, que me ayudan mucho. Miren cómo que está. Miren. Me da otra cosa aquí, seguir grabando. Miren, mi pobre planta, ahí están ellas, están todas empapadas. Hoy le hice un videito y la otra vez cómo está la cosa. Anda una vaguada y así es que está todo. Quise dejarle este pequeño video. A mí me encanta ver la lluvia caer, pero la planta ya, mi planta no resiste más. La planta no resiste más lluvia. Miren, miren. Así es que quise dejarle este pequeño video. Hasta la que tengo aquí se está mojando. Que con truenos, relámpagos, de que llueve aquí. Y allá hay que estar en su planta. Amigos, recuerda dejarme un me gusta, hacer un comentario acerca de la lluvia, si te gusta ver caer la lluvia así, como a mí. Estoy aquí en mi galería solamente para hacer este videito a ustedes.